Refer khanai to ambulance call khlainai. Refer khanai. Tini oro tamni bagwi ma phaimani? Tini chwng ro phaimo khe miya o Tharma lama o keha gari accident wngye 19 jona passenger, mane commander gari bai khe accident wngkha. Khe accident wngmani bahut serious wngkha, serious wngnai o ordek to Dharmanagar refer khe ha miya chino, khe kichu borok rok koyek jona tongo. Abo brang no ta o chwng phainai pha. Brang condition pha hamya, ta bron si brang pho si refer ma ri phi ha Dharmanagar ma thanai. Hingkhe baki kichu aswk serious wngya ma khe Bamhon hospital o brang no admit khe ha. Khe aro o besi bangya maximum no serious injured wngha, mam khe Tharma road chayamo bai, jang gari chayamo bai passenger phano kanai bangha. Ekta commander o 19 jona khe kaham ano load bai khe brake fail wngkha, brake fail wngwi accident wngwi yakung bainai bai ha, ma phano nai ha, tao jora serious obostha, aborok khe Dharmanagar sokha ha, baki keha kwnwi rok tongo. Bono phaimanai phai tok poinyo, chwng miya to hor wngkha, chwng nai miya, miya dam saban thang pherok pai kheno, chwng boro komai ha, komai khe abo bai tao chwng borok no nangkok puisa rok no sasu nangkhugo, hospital tre kaham khe treatment khaina bagwi chwng borok no salai, kokma salaiye borok no sai hoi ha. Khe Dharmanagar o rang tok thangnai. Khe aro je result bai thangnai aro er pore chwng uchi khopor lapinai aswk jora no.